بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد. Алхьамдулиллах, хастам бу-кх АллахӀ Далла. Дахар делла волуш волу Шен лаамца адамашна, вайн массарна, жима а, воккха а, вай шадерриг адам, бану инсан, бану Адам шадерриш, вай кхоьллина, вайн дахар делла волчу АллахӀан хастам бу-кх, алхьамдулиллах. АллахӀан хастам бу-кх вайн чу синош а дехкина, Шен лаамца, Шена луучу хенахь вайн чуьра уьш дӀа а оьцур долуш. Хастам бу оцу АллахӀ Далла стигланаш латтош йолу. Цхьа а шайна тӀехь богӀам а хӀоттийна, богӀамца латтош йоцуш. وكل في فلك يسبحون, хӀора а шен некъашца лелийта ша бохуш ву. Алхьамдулиллах, оцу Далла хастам бу хӀара дуьне кхоьллина, кху дуьненна чаккхе а кхоьллинчу. Хастам бу оцу АллахӀ Далла. Къематде хӀоттар билгалонаш шен элчанехула вайна билгалйина. Хастам бу оцу АллахӀ Далла, Шена луучу хенахь къематде хӀоттор долуш, и маца хӀуттур ду хаар Шегахь дитина волчу. Субхьана, субхьана. Сийдолу элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Делера салам-маршалла хуьлда, оцу АллахӀ Дала ваийтина хир волчу, адамашка а, жинашка а бакъонан дин дийца, царна шайн динехь, шайн дахарехь, шайн дахар чаккхенга даим хир долу эхартахь царна хаа дезарг билгалдеш веанчу Мухьаммадан, саллаллаху Ӏалайхи ва Ӏала алихи ва саллам. Лераме бусулба нах, лекха хир волчу Дала вай кхоьллина хӀокху лаьтта тӀехь. Цхьаболу нах схьабогӀуш, важа болу нах дӀабоьлхуш. Вай масал муха ду аьлча, цхьана хӀурда йистехь тулгӀенашка терра, цхьа тулгӀе хьайогӀуш, цу тӀаьхье кхин цхьа а тулгӀе йогӀуш. Оцу кеппара адамаш кху дуьнен чу Дала кхолла а кхуллуш, цхьа а чкъор дӀадоьдуш, важа чкъор тӀаьхьадогӀуш, важа чкъор дӀадоьдуш, важа чкъор тӀаьхьадогӀуш. Адаман тӀера дуьйна дӀа эзарнаш, эзарнаш шераш дӀа а дахана, шена чохь умматаш хьалха а дӀа а дахана. Вай а кху дуьнен чуьра дӀа а гӀур долуш, вайл тӀаьхьа богӀуш кху дуьнен чуьра дӀа а гӀур болуш. ХӀара дуьне латтош волчу АллахӀ Далла хастам бу. Алхьамдулиллах. Вай масал хьаьнга тера ду аьлча, охьалелаш долу хине хьаьжча санна, хьо даим хьаьжча оцу хине, хьо хьоьжуш Ӏийча, цхьана меттахь и лаьтташ санна хета хьуна и лелаш долу хи, яъни и хи дерриге эццахь дерг долуш санна, цхьана меттахь цхьана эшар хийца ца луш санна, делахь хьан бӀаьрг дӀахьоьжуш долу хи, эцу меттера минот дӀаяьлли, дӀа а долий, хи хуьлу цигахь дерг. И кхин хи хилар санна, оцу хьалхара дӀа а довлуш вайна тӀехь кхин чкъаьрнаш а дохкуьйтуш. ХӀара шен лаьтта букъа тӀехь дола дар дерриге шегахь дитина волу АллахӀ Далла хастам бу-кх. Алхьамдулиллах. Цхьа де догӀур ду-кх. ХӀокху дийнахь АллахӀ Дала делла де ду-кх и диллина де. Кхачор ду-кх хӀокху дуьненан бецаш хьалайовлар. Кхачор ду-кх стигланахь седарчий лепар. Хадор ду-кх Дала ковнангахь, хӀара дерриг кхолламехь, ша долу хӀума Дала дӀадоккхур долуш, де догӀур долуш ду, йовмул-къияма, къемат де олу цунах. Тахана вай лер дарс ю, леррина, герга хили, тӀекхечи вайна къематде. ХӀунда аьлча, тахана адамаша дуккха хенашкахь, массо а ханна адамаш оцу къематдийнах, дуьне дохарх, цу гондахьа адам даим хилла. Нухьа заман дуьйна, массо а хьавеанчу пайхамаршка хеттаре, Мухьаммаде, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хаттаре, кхидолу умматаш и къематде хоттар хоьттуш хилла. Цунах дуьйцуш хилла, иштта догӀур ду, вуьшта догӀур ду, амма АллахӀ Дала шен цхьанне гергара долчу маликана я ша билгалвинчу цхьана элчанна, пайхамарна хаийтина дац, билггал муьлххачу хенахь догӀур ду и къематде. СубхьаналлахӀ. И дуьне дохар тахана цхьацца къамелаш ду наха деш, хӀунда аьлча динчу дийнахь къематде ду догӀуш, дуьне духуш ду, хӀара хуьлуш ду, важа хуьлуш ду, субхьаналлахӀ. Дела цхьаъ веш болу нах боцуш санна и дуьйцуш. Вай аслул Ӏакъида, вай тешар Далла тӀе болх билларехь, вай бусулба хилар, бусулба нах, ислам дин довр чохь болуш болу бусулба нах, вай ийман рукнах цхьа рукн ю къематчу дийнан тешарх, и къематде догӀург хилар, хӀара дуьне духург хилар тешар. Амма хӀокху ийман рукнанах рукн ю иза ца хиъча ца йолуш, хӀора бусулба стагана жима валахь, воккха валахь, хааза ца долуш долу ийманах хӀума ду иза, къематде хӀокху хенахь, эццу хенахь догӀур ду аьлла, деношца билгалдар АллахӀ цхьанна бен хууш дац аьлла. Оцу АллахӀ цхьанна бен хаа йиш йолуш дац аьлла, и иӀтикъад хила езаш ю бусулбачу нехан. Вай ийман рукнанах цхьа рукн ю иза. Тахана коьрта ду, хӀай лераме бусулба нах. Цхьацца керста наха жуьгташ, цхьацца керста наха кхерамаш туьйсу дуьнен тӀехь. ХӀунда аьлча дина майя, Мексикехь хилла йолу цхьа тайпано, племя майяс хӀара аьлла, цул хьалха Нострадамус важа аьлла, Вангас кхин аьлла, маццалц ладегӀа дохку вай нахе, хӀай лераме бусулба нах. ХӀай лераме бусулба вежарий, хӀай лераме бусулба йижарий. Хьовсийша, АллахӀ Дала билгалвина шен элча ваийтина вайга Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цо вайга хьадийцина къематдийнан билгалонаш, кегий билгалонаш йийцина, яккхий билгалонаш йийцина, вайна и хаар тӀехь долуш, ваджиб долуш. Амма тахана цхьа де а тоьхна, цхьа нах бу арабевлла. Цкъа хьалха лийли Нострадамус хӀунехь динчу шарахь дуьне духур ду аьлла бохуш. И мила ву и ала? Цунна мичара хиъна и Дала шен гергара маликашна а, ша билгалбинчу шен элчанашна а ца хаийтинарг? Я до цхьа бӀаьрзе зудчо Вангас аьлла, аьлча хӀун ду цо иза? ХӀун маьӀна ду иза? Оццул чӀогӀа ладугӀий аша элчано аьллачуьнга, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам? ТӀаккха хьовса шайга элчано хӀун боху. Тахана эцнах шайн гӀуллакх ца хилча наха, нехан хьекъалш дӀахьовзорхьама мушрикаш, кафирш, адамаш Ӏадорхьама, кхерорхьама тахана бераш кхерийна, хьекъал доцу нах кхерийна, хӀумма ца хууш пекъарш, баккхий нах кхерийна, и къамел даржийна. ХӀокху дийнахь дуьне духуш ду боху, свечкаш хьаоьцуш, пряникаш хьаоьцуш, и ду шу къематден кечам. Ла хьавла ва ла къуввата илла биллахӀ. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, пирешкаш санна къематден кечам бе аьлла вайга, дам тӀекӀалдилларца, я дуьненан хӀума тӀекӀалдилла лаьттах дахарца. Я вайга аьлла, АллахӀ Дала къематден кечам бе, чиркхаш, тогурш дӀадахкарца. СубхьаналлахӀ. «فمن لم يجعل الله له نورا فما له من نور». АллахӀ Дала нур ца деллачун дац-кх и нур. «يا ليت قومي يعلمون». Тахана, хӀай лераме бусулба нах, и къематде хӀокху дийнахь, эццу хан чохь тӀедогӀур долуш ду, хӀокху хенахь хир ду ала, хӀокху дуьнен тӀехь, лаьтта букъа тӀехь, хӀокху лаьтта арахь Дала шен гергара дина, шен рисалатан амин дина долу Жибрилан ца хаийтинарг ду иза. СубхьаналлахӀ. Сий долу элчанега, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан дийцар деха ду. Элчанна тӀе а деана, Жабраил малик цуьнан асхьабашна ган а гуш, и Жабраил малик адам куьце а даьлла, да а деана, цуьнга хаьттинера элчанега, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сахьихь долуш, Бухари чу, Муслим чу деана хьадис ду. يا محمد، متى الساعة؟ Я Мухьаммад, маца догӀур ду къемат де, муьлхачу хенахь аьлла. Жабраил малик хаьттира элчане, Ӏалайхиссалату вассалам. Элчано: «ما المسؤول عنها بأعلم من السائل». Шега ахь хоьттуш волу ша ма вац, и хоьттуш волу хьуна чул хууш. Яъни, Жабраил малике бохуш ду и элчано, Ӏалайхиссалам. И шега маца хир ду къемат де бохуш долу хьо, я Жибрил, хьуна а ма ца хаьа и шена чул бай, я шена а ма ца хаьа и хьуна чул бай. Яъни вай шинне ма ца хаьа и маца хир ду къемат де боху маьӀна ду цуьнан. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шена ца хаьа боху, Жабраил маликана боху цо, хьуна а ца хаьа иза. Яъни тӀаккха и хаттар файда хӀун ю? Элчанега, Ӏалайхиссалату вассалам, Жабраил хатта а хаьттина, асхьабаш теш болуш. И элчане хаьттинчу хенахь, нахана хаийтархьама, и хаа йиш йолуш цхьа АллахӀ бен воций, субхьана. АллахӀ Дала шен гергара я малик, я ша ваийтина элчанех цхьа пайхамар, цхьанне дена хаийтина дац, тахьдидан маца хир ду и къемат де, хӀокху дийнахь, эццу шарахь, хӀокху хенахь бохуша, цуьнан чот я цхьанне дена Дала делла дац. Аша хӀун дуьйцу? Календарь майяс хӀун яхь дина церан чекхъяьлла, елча хӀун ду церан? Майя хӀун хилларш бу? Уьш-м хьаьжкӀех Дела вина Ӏийна бу. Уьш тӀулгаш Ӏибадат деш, цунах тешна. Тахана цхьамма цхьаъ олу дӀахьовда вай. Вукхо Нострадамус хӀун яхь динарг аьлла вогу хьовда вай. Вангас хӀинца хӀара эли хьадовда шайна. ХӀинца майяс кхин аьлла дӀадовда шайна. ХӀинца тӀаьххьара зулусаш хӀун яхь динарг эли аьлла цига довдур ду. Юха аборигенаш хӀара аьлла аьлла, хьере хилла лелаш нах. СубхьаналлахӀ, шайна гайна доцуш санна, шайна хьалха Дала доссийна жайна а доцуш санна, АллахӀ Дала шайга ваийтина элча а воцуш санна, хьере хилла нах муха хьийза? СубхьаналлахӀ. АллахӀ Дала сий долчу Къуръан чохь боху: «يسألونك عن الساعة أيان مرساها». Я Мухьаммад, хьоьга хоьтту, боху АллахӀа Къуръан чохь. Сурат АӀраф чохь. «يسألونك عن الساعة». Я Мухьаммад, хьоьга хоьтту къемат де маца хӀуттур ду? «أيان مرساها», маца хӀуттур долуш ду и къемат де, дуьне маца духур ду боху. Хьоьга хоьтту, я Мухьаммад, «قل», ахь дӀаала, боху АллахӀ Дала шен сий долу Къуръан чохь. Къуръанца иман диллинчаьрга бохура Дала: «قل», ахь дӀаала, я Мухьаммад. «إنما علمها عند ربي». И маца хир ду, и маца догӀур ду, и муьлхачу шарахь хир ду, и муьлхарг хир ду, и хаар, ахь дӀаала, я Мухьаммад, «إنما علمها», и хаар, и маца хӀуттур ду къемат де, дуьне маца догӀур ду хаар, «عند ربي», сан Далла гергахь ду-кх, аьлла. «لا يجليها لوقتها إلا هو». И АллахӀ ша цхьаъ воцург, и маца хӀуттур ду, и хаар Дала цхьанне делла дац, шегахь дитина иза, аьлла. ДӀаала цаьрга, я Мухьаммад. АллахӀ Дала шегахь ду иза. Ша воцург цхьанне дена хаийтина дац, алий, дӀаала цаьрга, я Мухьаммад, боху Дала сий долу Къуръан чохь. «ثقلت في السماوات والأرض». И хаар, и Ӏилма стигална а, латтана а дазделла ду, яъни я стигалахь долчу охӀлунашна, маликашна а, я лаьттахь Ӏаш долу адам-джинна а, цкъа а хуур доцуш Дала къайладаьккхина хӀума ду иза. АллахӀ шена цхьанна бен хууш доцуш. «لا تأتيكم إلا بغتة». ДӀаала цаьрга, я Мухьаммад, цӀеххьанаш догӀур ду, аьлла, и къемат де. ЦӀеххьанаш дӀалоцуш. «يسألونك», цара хьоьга хоьтту, я Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. АллахӀ Дала боху, хьоьга хоьтту цара юха и къемат дийнах, «كأنك حفي عنها», хьуна и хууш санна. СубхьаналлахӀ, цул дехьа хӀун далил деза вай? АллахӀ Дала элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан хьокъехь бохуш хилла: «Я Мухьаммад, хьоьга хоьттуш бу нах, маца хир долуш ду къемат де хӀоттар?» «كأنك حفي بها», хьуна и хууш санна, боху Дала. Яъни, оцу Мухьаммадана бохуш ду и АллахӀ Дала, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьуна и хууш санна, иза хьуна а ца хаьа и, боху маьӀна. «إنما علمها عند الله». И хаар АллахӀан цхьанна гергахь ду, субхьана, цо цхьанне хаийтина дац иза. «ولكن أكثر الناس لا يعلمون». ХӀара ду-кх хӀара. Делахь, боху АллахӀ Дала Къуръан чохь, «أكثر الناس», дукхах болу нах, дукхах болу нах, «لا يعلمون», и хууш бац. Яъни, хууш бац бохург ду. АллахӀ Дала шена бен ца хаьа боху, дукхах болчарна и хууш дац бохург ду. Оцунах ца кхеташ бу дукхахберш. ХӀокху дийнахь хир дуй, вукху дийнахь хир дуй, хӀинца тӀекхочуш дуй, Майас хӀара аьллий, Вангас важа аьллий, Нострадамус хӀара вуй, зулусаш важа аьллий, аборигенаш, хӀокху дуьненна мел волу акха стаг аьлларг хьалоцур ду вай. ТӀаккха Дала боху: «أكثر الناس لا يعلمون», дукхахболу нах хууш бац. Шайга дӀа аьлча хууш бац боху ду иза. Кхечу аятехь боху АллахӀ Дала сийдолу Къуръан чохь, Суратул Ахьзаб чохь: «يسألك الناس عن الساعة». Я Мухьаммад, и къемат де хӀоттар, дуьне дохар хьоьга хоьтту наха. Ахь алахь, «قل», дӀаалахь цаьрга, я Мухьаммад, боху АллахӀа шен Къуръан чохь: «إنما علمها عند الله». АллахӀан гергахь ду алахь цуьнан и хаар. «وما يدريك», хьуна мичара хаьа и, боху Дала. Яъни хьоьга муха хотту и, хьуна хаар ша делла ца хилча? Сийдолу Мухьаммадана и хиъна ца хилча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀокху дуьнен тӀехь цхьанне тайпанна, цхьанне майяна, цхьанне гуронна, цхьанне акха стагана я хьекъал долчунна, цхьанне цивилизацина хаа йиш йоцуш долу хӀума ду иза. АллахӀ Дала шен сийдолу Мухьаммадана, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и дийцина ца хилча, цунна тӀедеана долчу Жабраил-маликана и Дала дийцина ца хилчахь, انتهى الأمر. Чекхдаьлла и къамел. «وما يدريك», хьуна хӀун хаьа иза? Яъни, хьуна хаар ца делла Дала. «لعل الساعة تكون قريبا». Хила мега и къемат де гергахь, боху Дала. Яъни, гергахь ду и къемат де. Маца ду? ХӀокху хенахь, эцу хенахь и хаар цхьанне Дала делла дац. Кхечу меттехь боху АллахӀ Дала Суратун-НазиӀат чохь: «يسألونك عن الساعة أيان مرساها». Я Мухьаммад, хьоьга хоьтту цара и къемат де маца хӀуттур ду, дуьне маца духур ду. «فيم أنت من ذكراها». Стенна хьехадо ахь иза? СубхьаналлахӀ. Ахь муха хьехадо иза, боху Дала, хьуна хаар делла ца хилча? «إلى ربك منتهاها». Хьан Деле ду ала цара цуьнан и хаар. АллахӀ Далла ду ала цаьрга и къемат де маца хир ду, дуьне дохар хаар. АллахӀ Дала шега делла боху, шена цхьанне бай Дала ца хаийтина къайлинех ду иза. ХӀокху аяташ билггал, билггал, билггал дина, АллахӀ цхьаъ воцчунна цхьанне къемат де маца хир ду ца хаар. Тахана, лераме бусулба нах, вай и къемат де шайна хаа моьгӀуш, и къемат де герга хилар шайна билгалдаьлла бохуш лелаш болу нах, уьш тилар чохь хилар. Уьш тилар чохь хилар Шайхул-Ислам Ибну Таймия, рахьимахуллахӀ, цо, цуьнга хаьттинчу хенахь, и къемат де хӀокху хенахь хир ду, цу хенахь дийцина уьш. Массо а 100 шар чохь дийцина, хӀора 10 шо, 20 шо массо долу наха дуьйцуш ду, къемат де догӀу, къемат де догӀу, къемат де догӀу. Ибну Таймияс аьлла: «ومن تكلم في وقتها المعين», билггал хан чохь, хӀокху шарахь, эцу хен чохь, эццахь бохуша, и къемат де хӀуттур ду, дуьне духур ду бохуш лелаш болу нах, уьш миллаш балахь, «فغالبهم كاذبون مفترون». Дукхахберш Далла тӀе харцо кхоьллина, пуьчаш буьтуш берш бу шуна уьш. Дукхахберш цо алар бахьана хӀун ду? Цхьаберш тӀаккха хууш бу, хӀан-хӀа, и бохург дац цуьнан. Цхьаберш бусулба динехь аимматаш болчу Ӏелам-наха цхьацца жайнашкахь билгалдина, иза хӀокху хенахь догӀур дуй, я мавдуӀ хьадисаш царний. Яъни, мисала, Ибн Джарир ТӀабари, рахьимахуллахӀ, муфассир хир ву, я Джалалуддин Суюти, Ибн Джарир ТӀабарис 700 шарахь аьлла, яъни, пайхамар веанчул тӀаьхьа 700 шо даьлча духур ду дуьне аьлла, цул тӀаьхьа мел хан яра, 700 шо даьлла хӀун хан яра? Шозза ма даьлла 700 шо. Ца хилла цо боху. 1500 шо, пайхамар дуьнен чу ваьллачул тӀаьхьа 1500 шо долалуш хьалхарчу шарахь хир ду аьллера Суютичо, рахьимахуллахӀ, Дала къинхетам бойла цунах. Амма цо бохучул тӀаьхьа дукха шераш дӀа ма дахана, ца деа иза. Яъни, и хуийла дац, кашфанца дуй, шена Дала хаар деллий, шена моттарций, шена илхьамций, шен гӀенаца дагатеснерий бохуша, цунах тахьдид динарг дукхахберш каззабунаш, муфтарунаш бу аьлла Ибн Таймияс. Вукху аьлла болчу Ӏеламчу нахаца гӀиллакх аьлла лаьцна аьлла ду цо. Яъни, и аьлла болуш болу Ӏелам нах уьш гӀалат бевлла хилла. ХӀунда аьлча АллахӀ Дала шений бай ца хаьа бохуш хилча, сийдолу Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цунна тӀедаийтина амин Жибрил, вахью доссош долу, тешаме долу Къуръан цуьнгахула Дала Джабраил-малике доссадайтина хилла долу амин Джибрил, Ӏалайхиссалам, цунна а АллахӀа ца хаийтина хилча, цхьанне а ца хаа герга ду. Амма тахана вайна го цхьацца сонта хӀуманаш нахера дуьйлуш, бусулбачу нахера. Керста наха-м леладора и хӀуманаш. Бусулбачу наха муха лелор ду иза? ДӀо оьцуш ю, нехан дина сухарикаш ю, свечкаш ду, дӀадохкуш подвалаш чу. СубхьаналлахӀ, дуьне доьхча, подвал чохь Ӏан гӀерташ бу нах. Свечкаш латийна, пряникаш юуш. Ла хьавла ва ла къуввата илла биллахӀ. Цхьанне дӀа а ца йовлуш, йисина хилла хир ю уьш. И къамел долийча сиха дӀаэцийта нахе. Хилланаш наха-м стенна лелош ду? И хӀума ца хууш болу пекъаршна, царна тӀехь шена са ярхьама. Хьалераме бусулба нах, Элчано, Ӏалайхиссалам, къематден кечам оцу хӀуманашца бен ца аьлла шуна. АллахӀ Дала кхерам тосучу хенахь, герга ду шуна шун къематде, Ӏамал е шайна. Дикачу Ӏамалшца кийча хила везаш ма ву бусулба стаг къематден. Дика йина йолуш йолу Ӏамал санна къематден кечам бан безаш бу. И къематде дӀахӀуттуш долчу дийнахь, сий долу Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ца аьлла шуна, пирешка тӀема кӀел йоллий свечка латабай подвал чу вада аьлла, къематде хӀуттучу хенахь. Цо хӀун аьлла хаа лаьий шуна? Сий долчу Мухьаммадо, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Иза къаматис-саӀату», къематде дӀахӀуттуш шайна гичахь, боху Элчано, Ӏалайхиссалам. Хьуна гича, хьо дийна а волуш, хьуна ган а гойтуш, хӀара дуьне дохош, къематде дӀахӀуттуш хьайна гичи, «ва фи яди ахьадикум фасила», шен буйнахь синтар долуш, яъни дӀаден гӀерташ синтар эцна лаьтташ ву хьо, и къематде дӀахӀуттуш хьайна гичи, «фальязраӀха», дӀадейла ахь и, боху Элчано, Ӏалайхиссалам. Хьанна дуьйш ду ахь и? Дуьне духуш хилча, къематде дӀахӀуттуш хилча, оцу синтарх дитта хир долуш ца хилча, цу тӀехь стом латор болуш ца хилча, хьоьца хӀаллакдина дӀадер долуш хилча, маьӀна хӀун ду цуьнан? Къематде дӀахӀуттуш хьайна гичи, боху Элчано, Ӏалайхиссалам, хьайн буйнахь синтар долуш, «фальязраӀха», и дӀадойла ахь. Яъни, и къематде дӀахӀуттуш хилчи, цунах пайда хир балахь, бацахь, нийят хьан цӀена хила, Ӏамал йойла ахь, боху ду иза. Дика хӀума дойла ахь. И къематде дӀахӀуттуш хьайна гичи, «фальязраӀха», и дӀадойла ахь. Цо аьлла хиллехьара, хьо леш хенахь, хьо валар герга хилча, и синтар дӀадойла ахь аьллехьара ма, цо тӀаьхьа бохучара пайда а оьцур бара дийна бисинчара. Цу тӀера стоьмаш а дохур дара, хӀа, кхузахь къематде тӀехӀоьттуш, хьанна оьшуш ду синтар? Цунах пайда а хир болуш ца хилча, и хьалдер долуш ца хилча, иза хӀаллакьхила дӀадер долуш хилча, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хоуьйту вайна, хӀара ислам дин догӀар дин дуй, яъни хӀума духуш, тодеш, маслахьат деш, дика хӀума даржош ислам дин хӀара хилар. Оцу хьадисо хоуьйту вайна, къематде хилчи а дӀахӀуттуш. Вада ца боху, свечкаш эца ца боху, сухарикаш эца ца боху, чӀепалгаш тӀекӀал дахка ца боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Хьайн буйнахь синтар долуш и дӀахӀуттуш хьайна гахь, «фальязраӀха», и дӀадойла ахь, дика хӀума дойла ахь. Дика хӀума дойла ахь, и къематде дӀахӀуттуш хьайна гичи а. Мел Ӏамалш кечйина вай оцу къематчу денна? Мел хӀума ду вайна оцу къематден кечдина, хьалераме бусулба нах? Мича хӀуманца кечамаш беш бу вай? АллахӀ Дала вай зуьйш ду шуна. И къамелаш даржадар хила там бу-кх АллахӀ Дала вайна юкъе даржадайтина. Вай ийман мел ду хьажа. Вай оцу къамелех, даьсначу къамелех дукха теша, я цхьаъ винчу АллахӀах теша вай? Субхьана, хӀокху дуьненна шен да ву шуна, са ма гатдайша. ХӀокху дуьненна шен да ву шуна, са ма гатдайша. ХӀокху дуьне шена луъучу хенахь кхоьллина ву шуна, шена луъучу хенахь дохор долуш ву шуна. Цхьанне шен халкъашлахь, ша са чохь кхоьллина, хьекъалца ойла еш долу цхьанне хӀуманна, адам, малик, жин, шена гергара хир иза, ша гена даьккхина хир иза. АллахӀ Дала са чохь цхьана хӀуманна хаийтина а ца хилча, маца хир ду и къематде? Герга ду иза къематде. Улле ду и къематде. Гена а дац и цунна бина болу кечам хӀун бу хьан. Дакъаделла баьпкаш ду вай оцу хӀуманна кечдина. Я ахчанаш, бахамаш, яккхий кӀорга подвалаш ю вай кечйина оцу хӀуманна. Я дика хир йолу Ӏамал ю хьан оцу АллахӀана кечйина. АллахӀега хьо кӀелхьарваккхийта и къематде дӀахӀоьттича, Цхьа шеко яц, хӀуттур долуш ма ду иза. Духур долуш ма ду хӀара дуьне, отур долуш ма ду хӀара Дала хӀара дуьне. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها. Дегадарх Дала хӀара латтанаш дегочу дийнахь. وأخرجت الأرض أثقالها. ХӀокху латто шен кийрахь мел долу хӀума тӀекӀал туьйсучу дийнахь хӀордаш Дала дӀа а дайина. Стигалара седарчий дӀа а дайина дуьне дохийна Дала. Чан йина гур ду хьуна цу дийнахь лаьмнаш къежбина тӀаргӀа санна охьабиллина. ХӀуттур ду и къематде. إذا الوحوش حشرت. Дала ерриг а акхарой цхьана латтана тӀехь хьагулъеллачу хенахь. وإذا الموءودة سئلت. Дийна лаьттах доьллина бере хоттур долчу дийнахь ша хӀунда дан? بأي ذنب قتلت. Миханчу хӀуманца, хӀун бахьана долуш дийна ша аьлла беро хоттучу дийнахь. ХӀуттур ду и къематде. И де ду и: يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه. И де ду и. Оцу ден чохь стаг шен дех, ненах, вешех, йишех, доьзалхочух, зудчух, шен гергара мел долчу хӀуманах дӀаводур волуш де. Цу дийнахь цхьа а да пряник эцна Ӏийр вац. Цу дийнахь цхьа а свечка латийна лаьттар вац. Цу дийнахь цхьа а лаьтта бухахь Ӏойтур вац. Оцу латтано, وأخرجت الأرض أثقالها. Оцу латтано догӀу шен кӀоргалле кийрахь дерг цхьана тӀекӀал тосур ду цу дийнахь. Цу ден кечдина, цу ден кечдина дакъаделла баьпкаш хила ца деза вай. Цу ден кечдина чиркхаш, тогурш хила ца деза вай. Цу ден кечдина ла илаха иллаллахӀ хила деза вай. Шен хьакъикъатан, шен бакъонашца, шен ерриг бакъонаш санна ла илаха иллаллахӀ кечдина. Цу некъа тӀехь сий долчу Мухьаммад саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан суннат тӀехь дӀаваханарг. Цигахь Мухьаммада саллаллаху Ӏалайхи ва саллам шен сийдолу хьадисехь аьлла-кх: ша шуьга хьоьжуш Ӏийр ву шуна шена Дала деллачу хьал тӀехь. Шен Салсабил хи хьалха ша шуьга хьоьжуш Ӏийр ву шуна шен умматте. Ша ваханчу некъа тӀехула шу дагӀахь шега кхочур ду шу, ша шен куьйга хи малор ду шуна, цул тӀаьхьа шу хьаглур доцуш аьлла. Цу денна кечам бан беза. Оцу хи тӀе кхача, оцу Салсабил хи тӀе кхача, вай хӀора а гӀаттор волуш ву шен-шен каш чуьра. Цхьа а шеко яц, хӀуттур ду шуна и къематде. Герга а ду шуна и къематде. Амма цунна де тоьхна, цунна шо тоьхна, маца хир ду, АллахӀ Дала шегахь дитина Ӏилма ду шуна иза. И къематде белгар, уллехь и хилар Дала мича хӀуманца хаийтина вай? Сийдолу Къуръан чохь уггар йоккха белгалонех цхьаъ яра: «اقتربت الساعة وانشق القمر». Къематде герга хилла. Герга хилла и къематде, бекъна ша бутт. АллахӀ Дала бутт эккхийтина сийдолу элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, муӀжизатца. И бутт иккхинчул тӀаьхьа шина декъе Дала бекъа а бекъна стигалахь. Дуккха а тарихехь яздина ду, керста наха а цхьаьна. Сецна хӀума ду иза, историяхь, и бутт бекъар Дала элчан заманахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀетахь АллахӀ Дала: «اقتربت الساعة وانشق القمر». Герга хилла и къематде, бекъна ша бутт. АллахӀ Дала и бутт бекъа а бекъна, эццахь доладелла къематде белгалонех цхьа белгало. ШолгӀа йоккха белгало хӀун яра? Мухьаммад дуьнен чу валар яра, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. АллахӀ Дала: «أتى أمر الله فلا تستعجلوه». Беана Делан болх сиха ма бе иза. Яъни Дала къематде догӀур ду ца олуш хӀокхахь, прошедшее время олу вай, яханчу ханна лелийна фиӀл цигахь. «أتى أمر الله», Делан болх беана, яъни тӀекхаьчна даьлча санна и къематде. «فلا تستعجلوه», сиха ма де иза. Сиха ма де бохург ду. И хӀинца ду, хӀокху ду, кхана ду, лама ду. Шуьгахь дац и хаар, АллахӀ цхьаьнгахь ду иза. АллахӀ Дала и хаар шегахь дитина иза. И герга хилар АллахӀан гергахь герга ду иза, вайн гергахь гена далахь иза. Маца хир ду вайна ца хуу дела. Цхьаболчара эр ду, и къематде герга хилча, 1400 шо сов хьалха элчано, Ӏалайхиссалам, уллехь ду и къематде баьхна, 1400 шо сов зама ма яьлла цул тӀаьхьа. ХӀотта ма ца хӀоьттина и, оццул гергахь хилча хӀинца аьлча вай, Делан Ӏилмангахь гергахь ду иза. Адамийн Ӏилмангахь гена хила герга ду иза. Вайна ца хууш. Цунна ехкина элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, билгалйина белгалонаш ю. Яъжуж-Маъжуж бахкаре терра, Даджал гучуваларе терра, Делан неӀалт хилла цунна. Махди валаре терра, Ӏийса-пайхамар воссаре терра, Дала лаьттах даббат ялийтаре терра. И дуккха а Дала йийцина яккхий билгалонаш ю, царах цхьа а хӀинца гина яц. Цхьаллиг цхьа билгало хӀинца царах яккхийчу билгалонех гучуяьлла яц вайна. Нах бу хӀинца, кхана ду, лама ду, 21-хь ду, декабрехь ду. ХӀинца и дӀа ма даьллинехь, юха а буьйлур ма бу керста нах. Царна хӀинца кхин цкъа а кхеро ма безий. Уггар хьалха кечбелла Ӏаш бусалба нах бу кхерабала. Кхера безаш бу къематчу дийнах, бац денош дехкина. ХӀора дийнахь а. ХӀунда? Сийдолу элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, билгал диний дера, хьо вала ма велла дӀахӀоьттина хьан къемат де. Яъни, хьан Ӏамал дӀаяьлла, ахь гулдинарг чекхдаьлла хьо велча. Вайна ма ца хаьа, валар мичахь ду. Цхьанне дегӀана ца хаьа ша кхана дийр дерг, боху Дала Къуръан чохь. Цхьанне дегӀана ца хаьа ша муьлхачу латта тӀехь лийр ду. Адаман вайна хууш дац ваьш кханенга девр ду, дац. Вай заманаш ягаръелла ю, вайна тоьхна денош ду, хьуна хӀун хаьа? Цхьа шо хила мега. Хьалераме бусалба нах, шуна хаьий, вайна йина кхел юй, вайна хӀоттийна денош дуй? Масалан, вай цхьа стаг жани хьалаьцча, преступник, цуьнан смертная казнь кхайкхийча, воьхна хуьлу кхеравелла, цхьа шо даьлча йийр ялахь, ши шо даьлча йийр ялахь. Вайна массарна ма ю АллахӀа хӀоттийна смертная казнь. Яъни, вайна хӀоранна делла денош ду, и де тӀе ма кхаьчнехь, хьо жима вара, хьо къона вара, хьо оьшуш вара нахана, хьо хьайн хӀусамехь везара, хьо хаза стаг ма ву, хьо жима стаг ву, хьо хаза йоӀ ю, хьо дика зуда ю. ХӀан-хӀа. Оцу Ӏажаллин Дала деллина долчу деношка хазаллий, жималлий, воккхаллий, къеналлий, эшарий, цхьаллиг цхьа хӀума, паччахьаллий, ницкъий, рицкъий, уьш цхьа хӀума лоруш дац. Хьан а догӀий, шен кхаьчна долчу сина, тоьхна болчу барамехь са дӀаоьцуш ду. Цхьана сахьтана тӀаьхьа а я хьалха а ца тоттуш. Вай къематде герга ду-кх вай дала ма деллинехь. Вайна ца хаьа кхин кхана хир ду. Вайна ца хаьа кхин лама хир ду, яъни далар. Амма къематчу ден яккхий билгалонаш, уьш гучуевлчахь, шен рогӀехь, иншааллахӀ, дийца хьовсур ду вай. ХӀора билгало муха йийцина элчано, Ӏалайхиссалам. Шен диккъаташца, тонкосташца элчано, Ӏалайхиссалам, муха дийцина иза. Амма делахь вай кхачам бийр бу, тахана дийцинчу тӀехь. Къематде маца хир ду, муьлхачу шарахь хир ду, маца дийнахь хир ду, и хӀун хир ду, уьш хаар АллахӀ Дала шена цхьанний бен ца хаа боху. Кхидолу цхьанний хӀуманна хаа йиш йолуш хӀума дац. Тахана вай теша дуьйлалахь, цхьамма хӀара аьлла, майас важа аьлла, дӀадахана дӀо 2000 год тӀедогӀуш, Нострадамус аьллера аьлла, цу тӀе хьаьвда нах Ӏадийна латтий цара. Ахьа и дӀаяьлча, хӀинца Вангас хӀун дина аьлла, элира аьлла, Ӏадийна лаьтташ бу нах. ХӀан, хӀинца цо бохург ца хили, хӀинца дӀо майя календарь чекхъели, хӀинца кхидӀа хӀун олу вай? Царна юха а карор ду шуна. Юха шара дийца там бу цара, цхьа хьенех динчеран, дӀо вигвам чохь яздина цхьа хӀума гина боху зулусаший. Церан хьалхаваьлла волчу хьенехо и аьлла, церан цӀулнашна хӀара гина, гӀенах важа гина, экстазе ваханчохь церан керста моллан бохуш. СубхьаналлахӀ. АллахӀ Дала даийтина дин доцуш санна муха хир бу нах? Аьлла аьллачунна тӀаьхьа а уьдуш, мохь хьаькхна хьаькхначунна дӀа а уьдуш. Хьалераме бусулба вежарий, хьалераме бусулба йижарий, сема хила, вай Ӏакъидатах, вай Дела цхьаъ варах, уггар коьрта йолчу зӀенах шу зӀе ю шуна, уггар чӀогӀа йолчу рукнах рукн ю шуна къематдийнах тешар, тӀедогӀуш ду шуна и къематде, дац шуна иза, хӀинцций, хӀокху дийнаххьий, дӀо шараххьий бохуш, вайн вала ма веллинехьа, къематде герга ду-кх вайн. ХӀунда аьлча ахь цул тӀаьхьа йина йолу Ӏамал лорур йолуш яц. Оцу къематчу ден кечам бе, лераме бусулба нах. Бе цу хӀуманна кечам, ма бе чиркхаш, тогурш дӀадахкарций, ма бе цунна кечам лаьттах оьрнаш дахарций, ма бе оцу къематчу ден кечам сухарикаш дӀаяхкарций, дакъийн баьпкашций. Аша бе оцу къематчу ден кечам АллахӀ цхьаъ варца, элчан суннатан тӀаьхьадахарца, и сийдолу Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо аьлла шуна шен хьовза тӀехь, шена Дала делла долуш долчу хи тӀехь, оцу Салсабил хи йистехь, шуьга хьоьжуш Ӏаш ву шуна ша аьлла. Оцу лекха хир волчу Дала со а, шу а дигийла шен къинхетамца, оцу Мухьаммад суннат тӀаьхьа а дезна, оцу сийлахь хир долу Салсабил хи улле, оцу сийдолу элчано, Ӏалайхиссалам, шен куьйгара, шен керара вай кад кховдош, цу чуьра вай Салсабил хи а мелла, цул тӀаьхьа вай цкъа а хьаг ца дала. АллахӀ Дала дойла вай шен сийдолу Мухьаммад байракх бухахь цу къематчу дийнахь. АллахӀ Дала вай хьалагӀовттош оцу къематчу дийнахь. المرء مع من أحب. ХӀора къонах шена безачаьрца хир ву. Цу дийнахь Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цунна дика хир болу сахьабаш Абу Бакр, Ӏумар, Ӏусман, Ӏали, кхин болу мел болу цуьнан сахьабаш, дика дара цунна тӀаьхьабаьзна болу авлияаш. Оцу пайхамар, Ӏалайхиссалам, асхьабаш санна церан байракхаш бухахь, АллахӀ Дала со а, шу а, вайна мел безарш Дела цхьаъ винарш гулбойла цу бухахь. Оцу Дала суна а, шуна а гечдойла. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنام محمد صاحب الخلق العظيم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.